Praise the Lord. Good morning, everyone. Itya Isor laga nam pra sob ke salam di ase. Itya 8 baji adha hoise. Aro maki duijon toh ahi kena atu ke sabole aise. Tai toh ami khan iman din struggle kuri kena kuri thaka toh doctor khan la morom pra admission paise. Ami Doctor Sir Ape Ortho aro surgeon tai Ringma tai jun ke bishi dhanyabad di ase, tai khan pra bishi help kuri kena, taka paisa bi kharcha nakuri kena itya hospital te admission kuri kena pai ase aro tai tu surgical male ward bisna number 1 te ase, bed number 1. Aro tai bi baba ama bi nai. Maki bacha ase, hoilebi divorce kuri kena ase, aro tai Hyderabad te kam kura time te hagi di kua nishina sati para bhuki kena hath bhangai di kena ahi kena ase. Etu para ami apni khan ke request kuri ase, morom para tai karne prarthana kuri dibi, aro kunba Isor laga kam kuribole mon thakile, toka poisa te madad kuribole mon hoile, tai tu bisna bed number 1 te ase, etu para ahi kena help kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. I'm requesting each and every one of you to kindly pray for brother Atu. He is in surgical bed number 1. Your kind help will be highly appreciated. Thank you.